Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tsumma amma ba'd. Muslimin muslimat Maghrib yang dirahmati Allah. Pertama-tama mari kita senantiasa merapatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah nikmat karunia-Nya yang begitu banyak kepada kita, sehingga kita masih lagi diberikan kesempatan untuk meneruskan kehidupan kita dan di peluang untuk hadir ke rumahnya yang mulia ini. Kita sama-sama melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba Allah. Dan di tengah-tengah kehangatan kesibukan di hari raya umum 13 ini, kita masih lagi dapat memperuntukkan sedikit masa duduk di antara maghrib dan isya ini dalam satu majlis ilmu, majlis yang penuh barakah, dan mudah-mudahan kita memperoleh manfaat dengan kehadiran kita dalam majlis-majlis seperti ini, insyaallah. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pada perbincangan kita yang pas, kita masih lagi dalam bab kita berwudu, bab berwudu. Kita sudah masuk perbincangan, kita sudah terangkan tentang perkara-perkara yang membatalkan wudu. Jadi menurut mazhab kita, pandangan Al-Imam Syafi'i rahimahullah, perkara-perkara yang membatalkan wudu ini ada 5 perkara dan suka kita ulang semula. Yang pertama yaitu semua yang keluar daripada salah satu dari 2 jalan. Bagaimana yang kita maklum, yang dimasukkan 2 jalan di sini yaitu qubul dan dubur. Apa saja yang keluar, sama ada berupa najis ataupun yang bukan najis, yang biasa atau yang luar biasa, keluar daripada salah satu 2 jalan itu maka membatalkan wudu. Kalaupun darah yang keluar maka darah itu juga membatalkan wudu. Kemudian yang kedua, tidur yang tidak tetap papan punggung. Tidur yang tidak tetap papan punggungnya, ilahnya ataupun sebabnya, apabila tidur yang seperti ini ada kemungkinan jadi boleh menyebabkan angin tadi keluar tanpa kita sadari. Nah, sekiranya tidur dalam keadaan yang tetap ataupun papan punggung yang tetap, kalaupun keluar sesuatu daripada pukul atau dubur, kita boleh sadar. Nah, sebab itu dia masukkan di sini tidur yang tidak tetap di sini juga membatalkan wudu. Dan bagaimana kita ukur seseorang itu tidur atau tidak? Apabila kita sudah tidak sedar apa yang berlaku di sekeliling kita, itu tidur. Walaupun dalam keadaan duduk, tengah duduk tunggu-tunggu untuk masuk waktu, kita duduk tertidur, terlelap. Tapi kalau masih kita boleh dengar apa yang berlaku di sekeliling kita, itu masih belum dikatakan sebagai tidur. Tapi bila sudah langsung tidak dengar, tidak sedar apa yang berlaku, itu tidur. Ataupun mungkin dia tidur tiba-tiba jatuh atau terbalik sampai ke tahap macam itu, saya tidak sadar. Kemudian perkara yang ketiga yang membatalkan wudu itu hilang akal dengan sebab mabuk, pitam, sakit ataupun gila. Apabila berlaku ini, maknanya sedangkan tidur pun sudah membatalkan wudu, apatah lagi keadaan yang seperti ini dia lebih daripada tidur. Dia jadi punca kepada berlakunya perkara yang membatalkan wudu.
Kemudian perkara yang keempat, lelaki atau suami yang menyentuh istrinya, ataupun lelaki yang menyentuh perempuan ajnabiyah tanpa berlapis. Ajnabi ini maknanya yang bukan mahram. Dan pada kuliah yang lepas kita sudah terangkan berkenaan hal ini bukanlah satu perkara yang disepakati oleh para ulama. Cuma dalam mazhab kita Syafi'i masuk dalam perkara-perkara yang membatalkan wudu. Artinya bila kita sentuh istri bersalaman dengan istri selepas berwudu, batallah wudu kita dan batal juga wudu istri kita. Ya. Tapi kita kata ini bukanlah pendapat ataupun keseluruhan ulama sepakati, maknanya ada juga pandangan lain yang mengatakan tidak batal. Ya, tidak batal wudu. Dan kita sudah terangkan juga sedikit berkenaan dengan hujah-hujah mereka. Kemudian yang kelima, menyentuh kemaluan diri sendiri atau orang lain. Menyentuh kemaluan diri sendiri atau orang lain, sama ada pukul atau dubur, dengan tapak tangan dan perut jari tanpa berlapis. Hanya kita sentuh dengan tapak tangan kita dengan tanpa lapis. Sama ada yang kita sentuh diri kita sendiri ataupun orang lain. Contoh seperti anak kecil kita, buang air kita basuh, kita istinjakan dan kita cebok dia. Itu membatalkan wudu kita kalau kita pegang pukul dan dubur. Jadi itu yang 5 perkara yang disenaraikan, perkara yang membatalkan wudu. Maknanya selain daripada ini, kalaupun berapa banyak dia berlaku, itu tidak akan membatalkan wudu. Contohnya, macam yang pernah kita ditanya oleh jemaah kita. Kata kalau kita berjalan-jalan tepi loji najis, ya, loji tai itu, kemudian kita sudah berwudu, jatuh ke dalam loji najis tadi itu, adakah batal wudu kita? Jadi yang dia dengar kata ada ustaz dia kata tidak batal wudunya. Memang benar tidak batal wudu. Sebab tidak tersenarai dalam perkara yang membatalkan wudu ini terkena najis. Jadi jangan kita salah faham. Ada juga kawan kita ini tengok terpijak dia cicak sikit dia terus pergi ambil wudu balik. Sedangkan itu tidak membatalkan wudu. Jangan keliru, membatalkan wudu dengan membatalkan salat itu lain. Terkena najis salat batal, tapi wudu tidak. Jadi kalau kita tengah sembahyang, kita terpijak atau terkena jatuh najis pada badan kita, berhenti salat, basuh, kemudian masuk balik sembahyang. Tidak perlu lagi kita berwudu semula. Ya. Jadi suka juga saya tambah sedikit berkenaan dengan perkara-perkara yang tidak membatalkan wudu supaya kita lebih jelas. Ya. Di antaranya saya mengambil rujukan dalam kitab Fiqh Sunnah karangan Al-Imam As-Said Sabiq. Di antaranya perkara yang tidak membatalkan wudu yaitu keluar darah ya, dari tempat yang bukan daripada 2 saluran pukul dan dubur tadi. Contoh kita terhiris pisau keluar darah tangan, itu tidak batal wudu. Atau kita menjalankan pembedahan, operation, ya, potong di bagian tangan dan sebagainya, keluar darah walaupun banyak macam mana pun itu tidak membatalkan wudu. Ya, tidak membatalkan wudu. Begitu juga kalau sekiranya kita berbekam. Berbekam juga kan itu kita mengeluarkan darah yang kotor itu juga tidak membatalkan wudu, ya, sama ada sedikit ataupun banyak. Yang kedua, perkara yang juga tidak membatalkan wudu ini yaitu muntah. Kita muntah keluar daripada mulut walaupun dia najis tapi dia tidak membatalkan wudu. Ya. Yang hanya membatalkan wudu ini keluar daripada pukul dan dubur. Kemudian yang ketiga yaitu orang yang sudah berwudu kemudian dia syak, timbul keraguan-keraguan pada dirinya, adakah wudunya ini masih sah, masih ada ataupun sudah batal. Sebelumnya dia sudah berwudu, dia yakin dia suci bersih, kemudian selepas daripada itu timbul keraguan-keraguan padanya, ini sudah masih ada wudu kan atau tidak. Gitu. Jadi bila dalam keadaan seperti ini kita sudah yakin sebelumnya kita sudah berwudu, kita maknanya yakin dalam keadaan suci, kemudian berlaku syak ataupun ragu-ragu, kita ragu-ragu sama ada wudu kita ini masih ada ataupun tidak, maka dihukumkan wudu kita dalam keadaan berwudu masih suci lagi. Ya, sebab itu dalam kaidah fikih disebut idza tayaqqana at-taharatu wa syakka fil hadath fa huwa tahirun. Seorang yang dia yakin dia itu suci, kemudian dia ragu-ragu dia berhadas atau sudah batal wudunya, maka dihukumkan dia itu tahir dalam keadaan
Keraguan-keraguan itu tidak membatalkan wudunya. Keraguan-keraguan itu tidak membatalkan wudu. Contoh kita sembahyang maghrib begini, kita sudah sholat maghrib, lepas isya kita duduk-duduk macam ni dengan kuliah, ramah. Masuk waktu isya, azan isya, ini berlaku-laku kita nih. Tadi ada penginginkan kan? Ada berlaku tidak membatalkan wudu kita. Jadi keraguan seperti itu tidak membatalkan wudu yang kita yakin tadi sudah ambil masa sembahyang maghrib. Jadi kita boleh terus sembahyang, kita boleh terus sembahyang. Jadi itu diantara perkara-perkara yang kita perlu faham, yang tidak termasuk dalam perkara-perkara yang membatalkan. Baik, seterusnya tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Pada malam ini kita sambung perbincangan kita di akhir bab wudu ini, yaitu berkenaan dengan perkara-perkara yang disyaratkan berwudu ketika hendak melakukannya. Dalam kitab itu kita surat 77. Itu perkara yang disyaratkan berwudu apabila kita hendak melaksanakan atau melakukannya. Hanya tidak sah kita melakukan ibadah tersebut tanpa wudu. Kita melakukan perkara tersebut mesti dengan berwudu. Yang pertama yaitu salat. Bagaimana yang sudah kita sebutkan dengan dalil-dalilnya sebelum ini. Perintah Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum ila akhiril ayat. Wahai orang yang beriman, apabila kamu hendak mendirikan salat, maka hendaklah basuh muka kamu dan seterusnya. Jadi itu perintah menunjukkan wajib kita berwudu untuk salat, kecuali kalau sekiranya memang kita masih ada wudu, maka wudu kita itu yang kedua, wudu yang seterusnya itu adalah sunnah. Begitu juga dalam satu hadis Rasulullah, Allah la yaqbalu salata ahadikum idza ahdatsa hatta yatawadda. Kata Nabi, Allah tidak menerima salat seorang kamu apabila dia berhadas sehinggalah dia berwudu. Maknanya sembahyang dalam keadaan berhadas, Allah tidak terima salatnya. Kalau kita tahu, dalam keadaan kita tahu, kita sudah tahu berhadas itu tidak diterima salat, tapi kita buat juga. Dalam keadaan seperti ini kita sudah berdosa. Sebab apa? Kita mempermain-mainkan ibadah tersebut. Itu biasanya. Kalau dalam keadaan jahil, tidak dikira sebagai kesalahan dosa sebagainya. Tapi bila dalam keadaan tahu, dia alim, dia tahu bahwasanya perbuatan itu tidak sah sembahyang tanpa wudu, tapi dia sholat juga. Tengah-tengah sembahyang itu, tengah sholat rakaat kedua ketiga, keluar angin, batal wudunya. Dia pun tidak ada juga orang tahu ni. Teruskan juga sembahyang. Jadi dia teruskan itu dalam keadaan macam itu, dia berdosa. Dia mempermain-mainkan ibadah. Jadi keluarlah, kita keluar. Kita sudah batal itu keluar, tak payah tunggu lagi. Kemudian perkara yang kedua, yaitu tawaf mengelilingi Ka'bah. Sebab apa? Karena tawaf itu dihukumkan sama seperti salat. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, "At-tawafu haula al-bait nisfu salat, illa annakum tatakallamuna fihi. Faman takallama fihi fala yatakallamanna illa bi khair." Rasulullah kata tawaf mengelilingi Baitullah itu sama seperti salat. Artinya hukumnya sama seperti salat. Mesti berwudu dengan syarat-syarat wajib, syarat-syarat sahnya semua sama seperti salat. Kecuali kata Nabi yang bezanya dengan salat itu, illa annakum tatakallamuna fi. Kecuali kata Nabi, kamu dalam ketika tawaf itu dibolehkan bercakap-cakap. Dan seperti sembahyang. Itu saja beza antara salat dengan tawaf. Yang lain semua sama kata Nabi. Tawaf, cuma tawaf ini kita dibolehkan bercakap-cakap. Jadi bila kita tawaf itu jangan heran kalau kita nampak orang Arab dia bercerita sambil bercakap. Ada yang sambil jawab telepon lagi. Ini halo, jawab telepon ketika tawaf. Tapi kalau ketika sembahyang kita nampak juga dia halo, gitu. Boleh sudah. Tidak ada begitu, tidak ada mazhab yang macam itu. Ketika tawaf boleh, maknanya boleh kita bercakap-cakap. Tetapi kata Rasulullah, walaupun dibenarkan bercakap-cakap, oleh sebab tawaf itu adalah ibadah, maka jangan kamu bercakap-cakap kata Nabi kecuali perkara yang baik saja. Ketika tawaf itu kita bercakap perkara yang baik. Jangan pula masa bertawaf itu kita bergosip ibu-ibu dan bertawaf pula umpatnya dengan memfitnah dan sebagainya. Itu tak boleh. Jadi itu perkara yang kedua, maknanya apabila kita hendak melaksanakan tawaf, ya kita wajib juga berwudu, bersuci daripada wudu. Kemudian perkara yang ketiga, yang wajib bagi kita berwudu untuk melakukannya di dalam mazhab kita Syafi'i dan juga jumhur atau majoriti ulama, yaitu menyentuh Al-Quran
dan menanggung atau membawanya. Jadi apabila kita hendak sentuh Al-Quran atau mengangkat, menyimpannya, membawanya ke jalan, maka disyaratkan kita berwudu. Walaupun mungkin tuan-tuan ada yang dengar, ada pendapat kata boleh pegang Al-Quran walaupun tanpa wudu, ya. Memang ada pandangan seperti itu, tapi majoriti ulama, pendapat yang paling kuat, ya, pendapat yang diterima pakai oleh kebanyakan orang, mengatakan menyentuh Al-Quran wajib berwudu, ya, mesti berwudu. Firman dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Waqi'ah, la yamassuhu illa al-mutahharun. Maksudnya tidaklah Al-Quran itu disentuh melainkan oleh orang-orang yang suci. Maknanya Al-Quran, walaupun ayat ini bermaksud nafi, ya, diterjemahkan dengan kata nafi, tidaklah, tidak. Tapi yang Allah kehendaki di sini adalah larangan, jangan. Ya, la yamassuhu illa al-mutahharun. Jadi ulama tafsir kata nafi yang dimaksudkan di sini ialah larangan, jangan. Jangan kamu pegang Al-Quran itu kecuali kalau kamu dalam keadaan suci. Itu maksudnya. Ya, kemudian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yamassul Qur'ana illa tahir. Ya, la yamassul Qur'ana illa tahir. Jelas kata Nabi, tidaklah menyentuh Al-Quran itu melainkan orang yang suci. Ya, maknanya dalam keadaan suci. Syaratnya mesti bersuci, wajib bersuci apabila kita hendak memegang Al-Quran. Pun begitu ada juga di kalangan mereka, walaupun kita kata ini pandangan yang lemah, tapi kita perlu sebut juga khilaf, ya. Pandangan ini mengatakan boleh menyentuh Al-Quran itu walaupun tanpa wudu, sebab mereka menafsirkan ayat ini la yamassuhu illa al-mutahharun. Ayat yang sama juga. Mereka mengatakan la yamassuhu illa al-mutahharun, yang dimaksudkan dengan orang-orang yang suci dalam ayat ini bukanlah kita ini manusia, tapi yang dimaksudkan ialah para malaikat. Al-Quran yang ada di Lauh Mahfuz sana, ya, tidak disentuh kecuali oleh para malaikat yang suci. Jadi bukan pada kita. Jadi yang kita ini tidak disyaratkan bagi mereka, pendapat mereka. Kemudian hujahnya lagi dia kata, antara hujah yang kata Al-Quran ini boleh dipegang walaupun tanpa wudu, yaitu surat-surat Rasulullah. Rasulullah ketika di Madinah, ya, Rasulullah menyebarkan dakwah kepada negara-negara lain, ya, negara jajahan Rom dan Parsi. Jadi dalam surat-surat yang Rasulullah kirim kepada mereka itu Rasulullah tulis ayat Al-Quran di dalam surat tersebut. Ya, Rasulullah tulis dalam ayat Al-Quran yang menyuruh berdakwah kepada maharaja-maharaja Rom. Jadi kalaulah alasannya, kalaulah Al-Quran itu tidak boleh dipegang oleh orang yang tidak bersuci, Rasulullah tidak akan tulis ayat Al-Quran dalam surat. Ya. Maknanya surat tadi akan dipegang, akan dibawa oleh orang-orang yang bukan Islam tadi. Mereka tidak bersuci. Jadi kata kalaulah dikata, ya, ayat Al-Quran ini tidak boleh dipegang oleh mereka yang tidak bersuci, Rasulullah tidak akan tulis ayat Al-Quran dalam surat tersebut. Itu hujah mereka. Ya, tapi bagaimanapun kesimpulannya, majoriti ataupun kebanyakan ulama hukumkan seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Syafi'i. Dan kita datangkan satu pandangan atau tafsiran yang paling baik, yaitu pandangan Ibnu Taimiyah berkenaan dengan ayat ini, la yamassuhu illa al-mutahharun. Ibnu Taimiyah mengatakan sungguhnya ayat ini menunjukkan bahwasanya, ya, hukum itu adalah isyarat. Hukum yang disebutkan dalam ayat ini adalah isyarat. Isyarat yang bagaimana? Kalaulah katanya Al-Quran yang di sisi Allah itu tidak dipegang kecuali oleh para malaikat yang suci, maka lebih-lebih lagi Al-Quran yang diturunkan di atas muka bumi ini, maka hendaklah dipegang oleh mereka-mereka yang bersuci. Gitu. Tengok dia punya tafsiran itu. Kalaupun kita kata itu malaikat, la yamassuhu illa al-mutahharun, itu malaikat yang dimaksudkan. Dia kata kalau kita kata malaikat Al-Quran yang di sisi Allah itu hanya dipegang oleh para malaikat yang suci, maka begitu jugalah Al-Quran yang diturunkan ke dunia ini mesti dipegang oleh mereka yang suci. Itu pandangan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Jadi tafsiran seperti ini, ya, lebih baik dan lebih jelas bagi kita. Jadi kesimpulannya, kita berpegang pada menyentuh Al-Quran itu adalah wajib dalam keadaan bersuci. Ya. Baik, setakat ini ada persoalan. Ya. Misal kata kalau kita melakukan walaga atau
pandangan kita. Kita menyentuh Al-Quran, Iya. kita berlaku. Maksudnya menggunakan walakan ataupun sesuatu yang bukan kulit lah. Hukumnya tu dia bukan yang kena bungkus atau macam mana? Baik. Jadi masalah sekarang ini yang masuk yang sini disebutkan dalam ini menyentuh Al-Quran atau menanggung atau membawanya. Ya. Jadi kalaulah dia kata menanggung dan membawanya itu sama maksud dengan menyentuh, dia tidak akan sebut menanggung dan membawanya di sini. Tapi disebut juga menanggung dan membawanya itu sebagai dua perkara yang berbeza. Menyentuh kita sentuh, menanggung dan membawanya sama ada dengan di dalam beg atau mungkin yang berlapiknya, ya. Yang dalam handphone? Bentar. Sama ada dalam beg atau mungkin yang berlapik dalam bakul, kompik dan sebagainya, itu masuk dalam kategori menanggung atau membawanya. Jadi mesti juga dalam keadaan kita berwudu. Ya. Nah, menyentuh lagi lah, menyentuh mesti dalam keadaan berwudu. Ya. Cuma mungkin dari masalah yang timbul, kalau sekiranya mushaf itu yang kita kata sekarang ini tafsir Al-Quran. Ada ayat Al-Quran, kemudian ada terjemahannya di tepi. Ya, ada terjemahannya di tepi. Jadi dalam masalah ini tafsir Al-Quran itu dibolehkan, ya, sebab dia tidak disebut sebagai mushaf Al-Quran, dia disebut sebagai tafsir Al-Quran. Tafsir bukan mushaf. Mushaf itu maknanya semua ayat Al-Quran dalamnya. Tapi bila dah masuk ada tafsir terjemahan, dia akan sebut tafsir Al-Quran atau terjemahan Al-Quran. Dia bukan mushaf lagi. Jadi itu boleh. Tapi sebahagiannya mensyaratkan, sebagian ulama mensyaratkan jangan sentuh bahagian yang ada bertulis ayat Al-Quran. Dia pegang yang bahagian yang lain. Ya. Baik. Yang tadi dalam handphone itu tidak ada masalah. Handphone dia bukan mushaf. Walaupun penuh ayat Al-Quran dalam ini, kalau kita tunjuk pada orang, ini apa? Handphone juga disebut. Bukan mushaf. Ya. Cuma apabila kita masuk tandas lah, contohnya tempat-tempat yang tidak baik. Kalau boleh jangan ada gambarnya ataupun tulisannya yang terpapar dalam. Jadi kena dihilang, ditutup dulu. Kalau boleh kita bawa masuk. Ya, itu berkenaan dengan perkara yang menyentuh Al-Quran. Ini ada lagi. Ada. Ya. Baik. Kemudian kita masuk pada satu riwayat daripada Utsman bin Affan yang menerangkan tentang sifat wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sempurna. Ia bermula daripada perkara-perkara yang sunat dan yang fardunya, diterangkan dalam hadis ini. Hadis yang panjang lebar. Ya, jadi para sahabat mereka rasa keinginan mereka untuk mencontohi apa yang Nabi buat itu sudah terlalu tinggi. Ya. Sehingga kadang-kadang sahabat ada yang sampai mengekor Nabi kemana saja dia pergi. Ya, dia mengekor Nabi kemana saja pergi. Sampai pada waktu-waktu yang tidak sesuai untuk pergi berjumpa Nabi pun dia pergi juga. Sehingga turun ayat yang melarang jangan pergi dalam 3 waktu ini. Ya. So waktu ini Rasulullah ada bersendirian di rumah. Jadi jangan pergi. Jadi sahabat macam itu sekali. Jadi termasuklah apa yang diriwayatkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Dia sendiri melihat macam mana Rasulullah berwudu dan beliau sendiri buat apa yang Rasulullah buat. Baik, dalam hadis ini terjemahannya, beliau meminta air untuk berwudu. Sayyidina Utsman meminta air untuk berwudu, lalu menuangkan dari bekas air tersebut untuk membasuh kedua tangannya 3 kali. Jadi kita tengok Sayyidina Utsman dia tidak celup tangannya ke dalam bekas tadi. Dia ambil bekas tadi, dia tuang dan basuh tangan 3 kali. Macam itu. Kemudian beliau berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya. Ya. Walaupun tidak disebut 3 kali, tapi dalam hadis-hadis yang lain ada juga menyebut 3 kali berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung. Kemudian membasuh mukanya 3 kali dan kedua-dua tangannya hingga ke siku 3 kali. Dan menurut satu riwayat yang lain, kemudian beliau membasuh tangan kanannya 3 kali, kemudian membasuh tangan kirinya 3 kali. Begitulah keadaan Rasulullah membasuh muka dan membasuh tangan. Dahulukan tangan kanan 3 kali sehingga ke siku, kemudian baru basuh sapu tangan kiri sehingga ke siku. Kemudian beliau menyapu kepalanya. Kemudian membasuh kaki 3 kali. Jadi dalam menyapu kepala ini tidak disebut 3 kali. Karena memang ada riwayat yang Rasulullah hanya menyapu sekali saja. Rasulullah sapu sekali. Kemudian Rasulullah ke belakang, kemudian Rasulullah sorong ke depan pula tangannya.
Ada satu riwayat lagi Rasulullah sapu sekali, dan itu juga yang Rasulullah langsung menyapu bagian telinga. Ya. Itu dia riwayat berkenaan dengan menyapu depan. Kemudian membasuh kaki 3 kali. Menurut riwayat yang lain, beliau membasuh kaki kanannya 3 kali, kemudian membasuh kaki kirinya 3 kali. Maknanya sama seperti basuh tangan tadi. Kemudian beliau berkata, aku telah melihat Rasulullah SAW berwudu seperti wuduku ini, dan baginda SAW bersabda, barang siapa yang mengambil wudu seperti wuduku ini, kemudian dia solat 2 rakaat dalam keadaan dia tidak bercakap mengenai perkara duniawi di antara kedua-duanya, yakni di antara berwudu dan solatnya tadi, maka Allah mengampunkan dosanya yang telah lalu. Ya. Jadi ini juga hadis ataupun dalil yang mengatakan solat sunat wudu itu ada disyariatkan. Maknanya selepas selesai berwudu kata Rasulullah, kemudian dengan wudu itu dia pergi menunaikan solat, dan di selang antara wudu dengan solat tadi dia tidak melakukan atau tidak bercakap-cakap berkenaan perkara-perkara yang sia-sia, maka Allah kata dia akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Besar ganjarannya itu, cukup besar Allah sediakan untuk kita. Sedangkan berwudu dengan solat ini memang sudah rutin kita buat. Cuma untuk tidak bercakap-cakap di tengah-tengah, itu yang susah sikit kita tidak jaga. Biasanya kita selepas berwudu duduk sebentar menunggu, kita bercerita. Kalau bercerita yang baik-baik tidak apa. Ya, bercerita yang tidak baik ya jadi masalah. Terlepaslah peluang kita untuk diampunkan dosa yang telah lalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini di antara fadilat-fadilat ataupun kelebihan-kelebihan yang Allah sediakan pada umat Nabi Muhammad SAW. Darah dengan berwudu itu kita mendapat pahala, kemudian dengan solat tadi juga kita mendapat pahala, dan di antara ruang antara solat dengan wudu tadi Allah sediakan lagi peluang untuk kita mendapat pahala. Ya, jadi insyaallah mudah-mudahan kita dapat melaksanakan seperti apa yang ditunjukkan oleh para sahabat berkenaan dengan sifat wudu Rasulullah, sifat-sifat wudu Nabi SAW. Jadi selesailah kita berkenaan dengan perkara-perkara wudu. Dan sekali lagi kalau ada apa-apa masalah berkenaan wudu ini bolehlah kita bincang lagi. Sebelum kita masuk pada satu masalah yang atau perkara yang saya kira tidak kurang juga pentingnya, yaitu menyapu 2 huruf. Ada berkenaan dengan masalah wudu? Ada. Ya, kalau ada kita tambah sedikit perkara-perkara yang Assalamualaikum. Mengenai pasal membatalkan wudu. Adakah seseorang yang sudah wudu nih, terus dia mengambil satu makanan, lepas itu dia membatalkan wudu atau mampu atau sama? Kadang-kadang orang yang suka wudu, biasa selalu orang ini ada lambat, suka merokok, lepas ambil air wudu, tunggu waktu masuk ke sini. Adakah ini membatalkan? Ya, baik. Berkenaan dengan makan benda-benda ataupun apa-apa sajalah yang kita makan selepas berwudu, tidak disebut dalam perkara-perkara yang membatalkan wudu, maknanya wudu kita batal. Walaupun makanan yang kita makan itu jenis yang berbau petai, apalagi benda-benda yang bau lah, yang masin kayak yang panggil apa? Bahasa Inggris kita dempuk. Yang masin yang gitu, dempuk itu bau itu cukup baunya. Ataupun yang kata tadi merokok, selepas daripada wudu dia merokok, kemudian dia pergi sholat, tidak batal wudunya, tapi sholatnya makruh lah dia pergi sholat dalam keadaan macam itu. Ya, sholat dalam keadaan kita berbau mulut itu makruh hukumnya, dan dia boleh mengganggu jemaah yang lain dengan bau mulut tadi. Ya, suatu kata Nabi, siapa yang makan bawang putih jangan hampiri masjid aku, kata Nabi. Maksud jangan menghampiri, kata Nabi tidak boleh datang langsung ke masjid. Hanya kena bersihkan dulu mulutnya, sebab bau mulut tadi boleh mengganggu jemaah yang lain. Jadi dikiaskanlah dengan rokok tadi. Ya, rokok ini pun sama juga dia berbau. Ya. Kalau yang mungkin yang merokok itu memang dia tidak rasa lain, tapi yang tidak merokok ini cium bau saja pun bau rokok itu pun dia sudah lain rasanya. Ya, jadi
kata Nabi, jangan menghampiri masjid, artinya dalam keadaan masih berbau macam itu jangan disembahyang, bersihkan dahulu. Tapi kalau masalah membatalkan wudu, itu tidak membatalkan wudu, ya, tidak membatalkan. Wallahu a'lam. Ada lagi. Baik, perkara-perkara yang disunatkan berwudu untuk melakukannya. Tidak wajib, tapi disunatkan berwudu. Makanya apabila kita melakukan perkara ini dalam keadaan berwudu itu lebih baik. Yang pertama, ketika berzikir, inda dzikrillah azza wa jalla. Ketika berzikir pada Allah Subhanahu wa taala, sebaik-baiknya kita dalam keadaan berwudu. Ya, dalam satu hadis daripada Al-Muhajir bin Qunfuz radhiyallahu anhu, annahu salima 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatawadda, ya, falam yurd 'alaihi hatta tawadda'a. Faradda 'alaihi wa qala innahu lam yamna'ni an arudda 'alaika illa anni karahtu an adhkura Allah illa 'ala at-taharah. Baik. Satu hari Muhajir ini dia datang menemui Nabi, dia bagi salam pada Nabi. Dia bagi salam pada Nabi, sedangkan Nabi pada masa itu sedang berwudu. Jadi Nabi tidak jawab salam. Nabi tidak jawab salam. Ya. Sedangkan kalau yang kita faham, menjawab salam itu wajib hukumnya. Ya. Jadi Nabi tidak jawab sehingga Nabi selesai berwudu. Selepas selesai berwudu barulah Nabi jawab salam. Selepas selesai berwudu baru Nabi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Nabi kemudian Nabi terangkan kenapa dia buat macam itu. Dia kata tidak ada yang menghalang aku untuk menjawab salam itu kecuali katanya anni karahtu an adhkurallah illa 'ala taharah. Aku tidak suka menyebut, ya, ataupun berzikir menyebut Allah ini, menyebut nama Allah ini dalam keadaan tidak suci. Jadi menjawab salam itu kita menyebut nama Allah. Waalaikumsalam itu zikir. Bahkan doa. Jadi Nabi tidak suka menjawab salam tadi dalam keadaan belum selesai berwudu, artinya dalam keadaan tidak bersuci. Itu adalah satu dalil. Ya, apabila kita hendak berzikir, disunatkan kita berwudu. Kemudian yang kedua, ketika hendak tidur juga kita disunatkan untuk berwudu. Ya. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Idza ataita marja'aka fatawadda' wudu'aka lis-shalah, thumma taji' ala shaqqikal ayman, thumma qul Allahumma aslamtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik. La malja'a wa la manja minka illa ilaik. Allahumma amintu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyaka alladhi arsalta." Baik, ila akhir hadis. Jadi dalam riwayat Al-Bara ini Rasulullah SAW bersabda, apabila kamu mendatangi tempat tidur kamu, maksudnya kita hendak tidur, maka hendaklah kamu berwudu sebagaimana wudu kamu ketika sholat. Kata berwudu macam biasa, kita hendak pergi sholat. Kemudian kamu berbaringlah di atas rusuk kanan kamu. Kemudian dalam berdoa dengan doa yang kita sebutkan tadi, paling panjang lebar tadi doanya. Paling kurang kita sebut Bismillahumma ahya wa amut. Jadi maknanya, poinnya di sini Rasulullah kata, apabila kamu hendak tidur berwudu dahulu, sama seperti wudu ketika kita hendak sembahyang. Jadi itu juga perkara disunatkan kita berwudu sebelum tidur. Kemudian begitu juga disunatkan berwudu bagi orang yang berjunub. Disunatkan berwudu bagi orang yang berjunub apabila dia hendak makan atau minum atau dia hendak melakukan hubungan suami istri. Paham ya? Maksudnya orang yang dalam keadaan junub, kalau dia hendak makan berwudu lah, walaupun dia belum mandi junub. Atau minum macam itu tidak berwudu dahulu. Sunat, bukannya wajib. Ya, lebih baik betul. Ataupun ketika dia hendak melakukan lagi hubungan suami istri, ya, bagi kedua dan seterusnya. Ini malam itu kita tanya. Nah, jadi disunatkan berwudu. Sebelum dia hendak melakukan yang itu, disunatkan berwudu. Baik. Hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana junuban arada an ya'kula aw yanam tawadda." Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Aisyah, apabila Rasulullah sedang berjunub, sekiranya baginda hendak makan atau tidur, maka baginda akan berwudu. Jadi itu juga terhadap yang menunjukkan sunat berwudu bagi orang yang berjunub jika hendak makan dan minum atau mengulangi hubungan suami istri. Yang keempat, disunatkan berwudu sebelum mandi
sama ada mandinya itu mandi wajib ataupun mandi sunnah. Silakan kita berwudu sebelum kita mandi. Hanya kita berwudu dahulu barulah kita mandi. Walaupun sama ada mandi itu mandi junub ataupun mandi sunnah, Jumaat atau jadi maknanya sebelum kita mandi kita berwudu dahulu dan kita mandi. Dan yang kelima, disunatkan berwudu selepas kita makan makanan yang dibakar dengan api. Ini dalam kitab kita ini disebutkan tadi. Disunatkan berwudu setelah selepas kita makan makanan yang dibakar dengan api. Dalilnya di hadis daripada Ibrahim bin Abdullah bin Qaris. Dia berkata, "Marartu bi Abi Hurairah wa huwa yatawadda, faqala atadri mimma atawadda? Min athwari akaltuha." Jadi sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Tawaddau mimma masjid." Baik, jadi di sini dalilnya kata Abu Hurairah, kata, aku berwudu ini sebab baru makan tadi makanan yang dibakar dengan api. Dia kata, sebab apa Nabi pesan, berwudulah kamu setelah memakan makanan yang dibakar dengan api. Ya, dibakar dengan api. Jadi ini sunnah bagi kita. Tapi kita pun jarang juga ya, makan makanan yang dibakar, bakar. Kemudian yang keenam, memperbaharui wudu untuk setiap salat itu juga adalah sunnah. Memperbaharui wudu untuk setiap salat adalah sunnah. Jadi kata Nabi, "Laula an asyqa 'ala ummati la amartuhum 'inda kulli salatin bi wudu'in wa ma'a kulli wudu'in bi siwak." Kata Nabi, kalaulah tidak menyusahkan umatku, nescaya aku akan perintahkan bagi mereka supaya berwudu untuk setiap kali salat. Berwudu untuk setiap kali salat walaupun dia masih ada wudu. Dan dia bersiwak setiap kali tak berwudu, kata Nabi. Maksudnya kalau Nabi mau, kalaulah tak menyusahkan, dia tak wajibkan kita ni supaya berwudu setiap kali solat, walaupun masih ada wudu. Tapi Nabi tidak wajibkan sebab imam akan menyusahkan kita. Jadi kalau kita kata masih ada wudu lagi, wudu masa maghrib ini, kemudian tak sembahyang isya nanti, kita pun masih ada wudu, tidak perlulah kita pergi ambil wudu lagi. Ya, itu sunat saja, sunat untuk memperbaharui. Jadi itu 6 perkara yang sempat kita sebutkan di sini berkenaan dengan perkara-perkara yang disunatkan untuk berwudu apabila tidak melakukannya. Jadi ini adalah sunat, bukanlah wajib. Maknanya sekiranya kita tidak melakukannya, sebaik-baiknya dalam keadaan berwudu. Wallahu a'lam. Sekali lagi sebelum kita ada masalah. Iya. Adakah kita dianggap sudah berwudu? Yang pertama, adakah sudah dianggap berwudu apabila kita selesai mandi, sempurna mandi wajib? Maknanya kita tidak perlu ambil wudu lagi, boleh terus sholat. Lepas itu, adakah apabila semasa mandi wajib kita sentuh kemaluan dianggap wudu batal atau macam mana? Bolehkah sentuh kemaluan dan dianggap masih berwudu? Terima kasih. Baik. Masalah kalau kita mandi wajib ataupun mandi janabah dengan berwudu ini, dia satu jenis daripada jenis taharah, bersuci. Ya, dan tujuannya sama untuk mengangkat hadas. Cuma berwudu untuk mengangkat hadas kecil, dan janabah atau mandi junub ini untuk mengangkat hadas besar. Jadi kalau dengan hadas besar itu sudah terangkat, maknanya yang kecil juga sudah terangkat. Jadi dengan mandi junub tadi, ya, walaupun tidak berwudu, itu sudah diangkat sekaligus yang hadas kecilnya dengan hadas besar. Jadi tidak perlu berwudu, dengan syarat ketika mandi tadi kita tidak melakukan perkara yang membatalkan wudu. Jadi maknanya kalau tadi yang kita bilang menggosok kemaluan ya tanpa berlapik itu, ya, ketika mandi maka diwajibkanlah berwudu selepas itu. Ya, sebab dia sudah melakukan perkara yang membatalkan wudu. Ya. Jadi kalau berlapik, contohnya kita guna kain dan kita gosok dengan lapik tadi, itu tidak membatalkan wudu.
Tapi mandi wajib itu dianggap sah walaupun kita gosok tanpa lapis. Mandi wajib itu sah. Walaupun tanpa lapis. Ya, walaupun tanpa lapis. Ya. Nah, walaupun. Cuma tidak boleh lah kalau mandi di luar tanpa lapis. Kalau dalam tanda sendiri boleh. Wallahu a'lam. Ya. Kalau di luar tanpa lapis, mandinya tetap sah, tapi haram hukumnya sebab mendedahkan aurat. Jadi kalau tidak ada, kita insyaallah kita akan sambung perbincangan kita tentang menyapu dua khuf, mashu 'alal khuffain, yaitu menyapu dua khuf pada kuliah terbuka. Jadi mudah-mudahan apa yang kita ini memberi manfaat kepada kita dan kita dapat melaksanakan bagaimana ibadah yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW disampaikan kepada kita oleh para sahabat. Jadi kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala kekurangan dan kesilapan. Pertama tutup majlis kita ini dengan tasbih kafar. Subhanallah subhanahu wa ta'ala. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la'asana nasihat fi husni wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.